Sudah. Iya, teman. Again, ya tidak. Garis, garis. Langsung. Satu lagi. Berapa? Berapa? Tiga. Lima. Santai. Jauh. Beta, Kak. Poin, poin. Poin, poin, poin. 19. Poin, poin. Beta yang jadi, Bos. Iya, iya. Naik. Ya, ya. Dapat kah? Siap, Bang. Dia kaya disuruh waktu pas begini, boleh. Alamin! 7.